dey whine me. No dey whine me. Ha! Wait, wetin be whining for this talk now? They no dey carry woman matter for head. No be I call him babe name. I no call him babe name. He too dey carry woman matter for head and e dey vex me. How? Say, girl wey I don date for like 8 years. Bro, for like 8 years. Girl wey I dey train for school. I love my girl, my girl love me. I dey from village, I know how much wey I dey send for this girl. Because of say I tell my man say my girl dey with him friend, him old time friend, for 2 weeks. He say my girl dey chop chop, dey chop chop up and down. So now your girl tell you say him carry him friend come una house. You go go dey hustle, him go dey with him friend for house. I say, ah, this friend wey be guy, dem fit dey do something o. Wetin dey wrong with this kind thing wey I talk? Wetin dey make am? Everything is wrong, my brother. Everything is wrong. Everything is wrong. This the girl I've been dating for how many years? I don see situations whereby girl carry him friend come him man side, dey fuck am if the man go work. Even dey fuck gate man sef. You dey feel me? I dey tell am say it's possible that this guy may be having something to do with your girl. Him come dey boil. Wetin you dey boil for? I go no be for my girl. This na girl wey I don train this girl for school for over 4 years. This girl no school. When this girl dey school, this is my first time to come and visit her. And she told me that I should not sleep over due to they don't allow people to sleep over in their hostel. I left. Is it bad? Girl wey you dey carry for head, girl go call am say she dey go her friend birthday from school. Same club wey we dey go ball, carry people sleep relationship, go house, chop them as we want. Na him him girl dey tell am say na birthday him dey go, him no know say na club. Bro, saa anya gị mmiri, anakwala mmiri ncha aba gị anya, I dey clear you proper. Yeah, no dey tell me that shit. No dey tell me that shit. Jipa, calm down, kwanu. You too dey change matter. You too dey trust woman o. No dey tell me, no dey tell me make I calm down o, please, bro. You don't know anything about. Have I seen you? Do you have a woman? You wan dey enter me now, abi? You be my man too na. Calm down. I no be your man. And I am not your man. Because of woman. Na so I am not your, I am not your man. I tell you why you dey talk. Why you dey talk? I am not your man. And you, Ago. You know wetin dey make this guy? You know wetin dey do this guy? This guy never send him mama money for 4 months o. This guy go dey promise am say once she finish nursing school, two of them go travel go Canada. Yes. And that's how this my guy. Yes. My girl. Yes. Okay. Mwam. And this small thing go say I dey envy am say him dey go Canada. Because of say I from village come. Na why you dey insult me? See person wey I dey help since o. No be me carry you come this bar. And wetin you buy? Because of one or two bottles wey you buy, na why you go dey insult me? Dey talk about my girl, my own girl. Ah! Wetin I buy? You don drink one, two, three, four, five, six, seven bottles of small stout. Gị sị wetin I buy? You wan nigga akwụ ụgwọ ya? Ka ị malụ ka o si adị. Agu, sit down. No touch me o, no touch me, dey go. Agu, go, Agu, you called me out. You go pay for this thing, you go know as e go. I no get money here o. Eh? Ha! Back, I don leave you comot o. No, guy. You go, shey you dey support woman now? Pay for am. My guy. I go go pay for my own. Agu, wait for me. Wetin dey happen now? Agu.